ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluan, nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Napintas ka man, ngam apay anaglaan ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang ba't ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kaluganan tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayat nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mat. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguy-uyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mat akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kas labakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na. Anak ko latta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kas labalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok namin unay ijay bantay. Nalako yung kadi amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak. Lumabalin la kuma, ngay jay tan bantay nga agnaad, ina. Nalamin ijay anak. Sabay sa, dito'y taayang ti trabaho. Agluto, kan aglako iti kankanan. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanan. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanan, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adon sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpagangok akas tsaa. Ken inlutok ang mabalin na pagagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a pagagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rodon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibo mat. Adon tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka. Uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinanggag ko? Asi ka kano ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, iti mangibagay ti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang mat iti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Oh, di mo ka ti amo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw. Sa agkid daw iti namarswa. Kat mapatgan. Tanya ko matikid dawan na. Amay kat ko matikas labakas apasat tirupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw. No makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay kumasaan, ina. Anak-nak ti may sa adayang.
Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Nga bita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? Adda binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag agano, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo tamay ka ti pagasmam nga ganop. Naragsak ngamin dagiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Idi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. Adda nagnaan dagiti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato ide tim impay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanaan nyo! Saan, Apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito patad. Ubing tayo pa, idi. Kat kasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagan pa'y laeng. Nusak ti sika. Aglemeng ako ni ti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam. Kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Oy! Saan ka nagpakpakita pa dito kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakas akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka silmangpan. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay jay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang kadagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot dagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti pa nag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo. Kat nabilag mo't. Manipod na kiseminarak. May papaniti pa nagaramat kadag iti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit ija bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Ket edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mayat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kada marabutit, apang ipadasam ka dagita apartot mo. Nakarubot ka mag-ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadag iti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado amaragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo.
Mati kaming tibagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan, ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka man nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganok. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngamno apay nga ada nang nguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada. Tarabi anapasamak ti oram. Sayang dagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyakan mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, anairaman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan imbaga kakasta. Dinamag kulaeng no saan anairaman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taadday ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakes. Amuyo ka di, no sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakes, tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di nairaman puuran dagiti ado amulam ang makaagas a bulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalosan, ina. Agyamanak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nairaman, ina. Nasaya at nga rod ta saan nasamag. Nagrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat diti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanat ti daddo maamulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta adayjay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anay ko lang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagado nga rod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at siya makaagas. Malik, apay di karumwar, di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa eh. Nadamag ko nga ano ti makaagas abulbulong, dito'y masakupan tayo. Ado kanon, tinakapadas. Mamati kayo kadi, ti agas na dyan alahad ina. Ag dinamag nga ado kano tinakapadas. Nangro na dagiti adda allergy na iti agas, amagatang iti butika. Jay inaramid na atsaa, ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gorigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di,
nga i-deliver anak dito'y balay. Uwan dayang reyo. Saan ko ang mabalin apagkadkadan tikid daw yo? Agyaman no kasta. Urayak ti umay mo i-deliver. Pinayabanak ni dayang reyo. Masakit ka no ni Malik. Kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda ngamin diferensya ti kidni ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko. Awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti raman na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya ko matimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaano pam. Kat imbaklay mo idado. Pakibagam ka dagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan dagito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y aginanabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala din ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbagang kadakwada. Rimuar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tirik nam. Naimbagan ka din. Waninay. Mabalin man ang tirumor. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan na ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napuluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, kanayon da nga uyawan ni Amira, gapu iti tsura na. Katap no makaliklik iti pananguyaw da kankwana, kanayon ti ipapan na ijay bantay. Tapno agmula kadag iti makaagas amulmula. Iti sabali nga isla, nasingpat kan naanos ti manganop ani Amor, nga anak ti Sultan. Iti may sangal daw ang nagsakit ni Malik. Nagpay-deliver ti inana kadag iti bulong ang makaagas amula ni Amira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napuluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Malik, saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong amula na. Saan matanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka ma. Nairanran na lang dahi. Talagakit di ama imbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Anyam ina,
Kasanon no pud no ti bagbaga? Madi, ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka, abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag, madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adda iti naggurigur iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaang ti bulbulong ti may saan nalaag a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis, para kadag iti agurigor iti masakupan, madaydayaw. Kala, mangibaunak iti mapangumatang iti agas deta herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla, madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Adito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, kaada ijayang timulmula na makaagas. Kaya tiyo hasawon, ado a talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula kan mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsada gusti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katagsubli kaming tumanan. Naimbagtasim mangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kano nakadamagan da amayat ti Tiyaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Adu ka di ti ginatang da, ina. Adu madday ta kwarta. Wen anak, basit laang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti Tiyaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod. Tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanan. Dagito'y nagatang mi at siya makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente ang mawarasan iti Tiyaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at siya nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw, in kayo kitaan, noon niya ti epekto day taat siya kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at siya, madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina? Surat ang naggapukan ni madaydayaw a sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito'y? Ti kadilako tinalaan? Siguro.
Imbaga ni Madaydayaw, apag balinendan to kano amang ngagas, iti entero amasakupan ti Madaydayaw a sultan. Kaya't yung asawan ina, agbalin amang ngagas tinalaad. Wen, dakkel pa'y ti ited ti sultan, akas gunggunada, tanakapartuat kano itinalaka nga agas. No kasta, at danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero amasakupan na nga isla. Kaawatan, abak nang ton. Sigurado dayta, maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknang. Malik, anya ti kayat mo asawan? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap ti anak yo, ina. Isuasaan ka ang maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi? Kaya't ko kumapasyaran niya, Amira, nanay. Pasyaran ko nam, saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nanay? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat yun. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad aka anakan nyo? Mas daawak laang. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapol apat nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaran kinkwana. Nangato ti kasasaat ko itigimong. Imposible adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito balay. Adda na patag na ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day ta, Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti ibagbagana. May nga anak ti dayang. Di mo kadi kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawa na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laang ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna, no di ti agbulakbol kan aguyaw. Rumor ka kadimanin, ading ko. Mapanak agpasyari ti kabambantayan, manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan nag iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasalamaam dagiti managdakdakas. Ngagdakdakiwas iti kabakira. Idi na panak na ganop. Awan mat nasalama ka managdakdakas, manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay. Ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan dara-darat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko, ngam.
Kas na makabasol tabat, no di tatulungan ti agkasapulan ni titulong. Asit ganta, inta tulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw, no adda kadwa na tao. Ang mga no palabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di namat intaltanak. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ngay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan a maaramid dagiti proseso arumbang a maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kasta gayam. Isumit lagayam anidayang Rio pay lang ti mabigbigbing. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw ada tugot ti kabalyo dito'y ina. Kaya't naasawan, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kaya't ka di asawan dayta, nga dalim mabas a bandido. Kat dinangranda to'y tao anaawanan iti po. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki, kaasimat. Ngam saan tama bagkat? Linong mo't kat di tayan na, tasirok mo't ti kayo. Inakpay mangala kadagiti ka sa pulak ang mangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat, babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran, no saan nga isuda, ina? Masapon nga ilamang taday ito yung lalaki. Ang mga nusubyan dagiti bandido. Adago kayap itilingad ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta, inton makapagna, ina. Awan ka di pa'y ni amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat apim manaw. Papay nga sana nga ugali ti pumanaw, adi agsubli adagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkadmat. No awan pa'y aging gang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadagiti kakadwak tagsaganadan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iji kabakiranon. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas anapagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kaya, pina. Amangan no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak. Saan samot nga adayo tinasao ago kayam? Ikarigatak, ina. Bagkatat ti bagina, tada kayo mat di talumpuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklaka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapno nalaklaka ta nga awitan. Ay, gayam, ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. Sige, orayan ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijego kayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayap ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy.
Nabanugak. Nadagsan ti lalaki, anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan na gango abulbulong. Tapno saan analami isti bato, ina. Saanan nga dardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tato'y bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka day ta, anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka diti kabakiran. Sino ka? Sino ak? Tsaka mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napuluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ipatulod ti sultan iti surat kanidayang Rio. Amaikan kano iti pamadayaw, tinakaparto at iti tyaa, amakaagas. At damot simkan iti panunot ni Malik. Iti may sangal daw, nakita da amira kan miya ni Amor, ngawan puot na, kan adda sugat na. Impandangaron iti gukayab, kat inagasan da ti sugat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san? Barok, kumusta ka? Apay nga da ka diti kabakiran. Sino ka? Sino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga mo no asino ka? Apay nga ado ti sugat mo. Apay ang nakapsutak. Sino kayo? Anyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap. Tama nga no agsubli dagiti nang dangalan ken ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpaging. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kantakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga min day ta pagalagadan? Rumbeng adato ak kuma, tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno annugutan dagiti panglakayan, ti panagtugaw mo, akas dato. Inomam daytoy, kalpasan ti pandangan mo. Agyaman ako na ikara kayo nga gina.
Imbag na nakita dak dito kabakiran. Apay nga da kayo dito eh. Kasla adayo ti kabalbalayan dito eh. Pudno dayta. Agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Isa kaya nga ano ti bulbulo may pakpakan mo kanyak. Ken ada siya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na kada kayo. Dito'y kayo kanigo kaya nagigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga ron, adito'y gugayan ti ayan tayo. Dida ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlim mang da ka dito'y. Nalingad dito'y ago kayang. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano may da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday jay. Kasano ngay amay bagak ti panggap ko kenkwan? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan iti namnama. Sumangpet tumo lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. Idi nasapa ak, kunayo nasapa damot api manaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana, iso ang naturog day jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang ti bandido. Apay adi ng randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan ken makapagnakan analaing. Mapantayo ijay purok mi. Masingpet ka nila iti tattao iti purokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio? Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anang nagmo tinagan a Dayang Rio. Isu ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akas to eh. Agsublinto ti lagip mo. Daytakit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito'y. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manan. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin naman tautak yun. Nalipatam ka din tinararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti panakaital-u tayo itigimong ti panunutan nyo. Saan na ka mamati anapod no dayjay amalik iti anak ko? Diyak ipalubos, nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramatan ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat? Saan kat ati anak ko? Apay ngar arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado dadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming dito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay baba analaadak. Katkatawaan.
ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong na tatirupam. Mabaling ka niya makita tirupam. Saan? Amang ano inton makita na. Kat adaywan ken irurumanak to kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikason kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anad anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panangsapulyo kan ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin asarkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan di anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige. Kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabaalam ka din ti Magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan na ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urnongak iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruar tapno daras magango. Masapulasan a mabilag iti init. Tapno saan a madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist. Ibaghatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadalan tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanya. Agpada kayo kadi nga agina anak kurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangan dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numay saban dito. Saan mo ngay taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta. Kaslad na kurkurang na. Da kayo nga agina tadda kurkurang na. Pas kailan ang ngalay iti bato nga impak ulyo di taulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan di tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa'y tibasit abalay di tarubayan. Taiso pa'y laang ti pagyanam. Awan ka di agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawa, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano samlaang, tahabasit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod, Barok? Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira? Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag namin ajak naglako. Jak na awatan ti ko na ni nanamiya nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na? Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalan na iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong.
Aramidag at siya apagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawamat ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasaan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka man. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam natintas ti treehouse mo, ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti daydi amak. Iso ti nangaramid ijay, idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka di tiburangan ije bantay. Umasidag kumati na pintas agasat kada kayo. Ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nang isangput kayo kit din iti burangan. Naglaad met ngarod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insangput nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y ngarod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpaiso tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti dito'y. Tama nga numaakaran ak iti kinama diti ugalim. Bimalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako a bulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabaalak mo ti agawit. Narwama ko nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kon ti mga wit. No di mo pala ibati, pati sika pakiawawit kon. Kasano ko maapati siya akit pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayaman. Apay ko maasaan. Basta saan mo ba't nga ibatan ti awit mo? Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagaan lang mat ti bulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang amag na. Apay ko maapaawitan. Awan ka di pa'y ni Amor, nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero, kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawin. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas ta nga rod. Intun mapan kayo ije nga isla. Umayak man. Umay kayo? Madaydayaw? At da ngamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbag ta nasabat ka dito kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino deta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Day tamat ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispia ti bandido. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang pauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapuot ni Amor nga inagasan ni Amira, ngamdinan malagip tinagan na, kan ti kinasya sino na. Intuloy latamat ni Amira nga inagasan da ito'y. Idi agangay, inkuyog da ijay purok da, kat nasuron ni Aya. Iti sabali abangir, saan mat anagsarda iti panagbirok da kan ni Amor. Iti mat ayan da Amira, naragsak da Amira kan Amor, kabayatan ti panagtrabaho da, iti makaagas amula ni Amira. Iti may sang aldaw, napan ni Aya kan ni Malik. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas a napauluan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naglaad a lalaki, puro piglat ti rupa kan ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio, apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden da ijay kabakiran? Anya nga itang mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga da ijay balay da na Aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ni Nana Aya amismo tinang ibaga nga ispya da ijay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yu, kat paikulong yu. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang? Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado, amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw dayja at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impak iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattawi iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam, idi adu tinaggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no addaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpayso.
Kasano no adda asawa kan anak na. Kaasi da mo tamangururay kan kuana. Ngam adda ditoy, adi na amo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin rin nabak kayo. Malidayanak lakit di, no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung paytsindaan. Adala na patig agagaraat dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayan, pangasim. Apa yun anak pa rin tumang ka itisango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may saadayang. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitak. Di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alaad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita akasasaw malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka dinaaramidam anasaya. Uray kitain nyo, ina. Mas dao kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. Ada rehas na. Iti ka di asidig dito'y abaybay? Ada nga agpayso balayo ikay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat? Ada dakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad? Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan ti ganggan na at. Si putak man ida. Ada impaangot dagan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan dagan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di danam namaan asurutak ida iti nalimhed. Adayta, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak ka dagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dagan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda ka di relasyon nyo kini Amira? Awan rin na sirmi. May saan na patag agayem. Inagasan na, hindi ka bakiran.
Jak amo na sino dagiti nangdangran kanya. Isu kaya managlaad ka. Dituyak lang. Ano tipiglat mo? Denggat. Gapwanan ka di dayta, No, anya dagiti ti kunam, bagbaga ni anagdangran ka. Kasta nga rod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasiyo, saan nyo adangran ni Amira? Kaasimat. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsongbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikadam ije balayda Amira. Talaga Parang idag amin adakas akayat day ko. tamalik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira. Sakbay pa'y apumano kami. Dakas na talaga. At to'y timaramanam. Sa iro. Kartangat ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kadipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan naat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kenkwana. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag saganata. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ije kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayo a sultan. Adu ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayo a sultan. Ije samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayo. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, anagdamdamagan. At dalaang may sa idi abarito, anak kaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takinita yun no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no, madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't analaad ni Amor ng anak ko? Kaya't naasawan, sa baling arod. Iso asan mi asinurot, madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turad da pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik, tapno agbalin kamot adayang inton madanon tel daw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na ayon. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik, sigurado ang makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, Ikit. Anya ka diti maipaay ko ken ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko mata saan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, iti dayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang kanaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na tinapalabas na. Adda ka di parikot, iti dayta, Mia. Idi rabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, Dayang Rio.
Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko. Kat impanda ti kang ganaet iti vacation house yu iti asideg. Iti igid ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamat gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo kadi iti vacation house, dayang, ina? Huwan anak, barang adapay ijay ti ganggan naet. Talaga nakitak ida iti rabii. Dinanog na pa'y ti ganggan naet, sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko ti pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol ti ganggan naet. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko kani Malik, dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, dayang. Iso atap no agsardeng. Imbaga ngawan planok amaki asawa. Naglukon a Malik. Isumatlagayam anala daw asimangpat idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan nakaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jay basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ruden. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo latta ni Jay. Amok mo ti barangay hall day Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito'y tinangipananda, dayang. Barang adapay di taunag. Adatulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya, Amira? Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.